Oriau cyn hynny o Wrecsam y daeth y canlyniad cyntaf ar bleidlais na bron i 4,000 ar y blaen, ac felly y bu hi am gyfnod hir. Un canlyniad ar ôl y llall ar hyd y ffin yn codi gobeithio yn y garfan yn erbyn cynulliad, a'i mantais hi o ran pleidleisiau'n cyrraedd 20,000 ar un adeg. Ond wrth i Ron Davies ddechrau anobeithio, dyma'r bwlch yn dechrau cau. Rhai o siroedd y cymoedd ac ymhellach i'r gorllewin yn gadarn o blaid. Dim ond Caerfyrddin oedd ar ôl. 1,015 oedd y gwahaniaeth. 49,115. Roedd y cyfan drosodd miliwn wedi pleidleisio, y mwyafrif yn llai na 7,000. Rhain gorfoleddu, eraill yn gwrthod credu. Ond wedi'r dathlu, wedi'r dagrau, fe fydd gan Gymru gynulliad.